Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia channel-ona. Nikimina da·alde ia Android apps-ni gimin video tarina am·enga. Angni ia Android apps tarigiminko anga Play Store upload ka·amo. Ian A·chikrangna dingtangmancha tarigimin ong·a, jakkale rochina nimina. Nikimina ia mai dakgipa apps ong·achim, on·tisa talatanisan ong·aigen ia video-de ne. Nikimina ia nikna gita man·enga ge·gni apps, Gitranggipa aro ge·sade Garo GK, ia gisimgipa Garo GK. Iko skanggipa niangchengnamo mai dakgipachim ia apps-ara. Anga iko open ka·na da·o nibo. Open ong·ahamo ia, ian Garo GK-ni maibarang ong·a. Dakgipine ia skanggipa ia jakasichini noksik dakgipao, ia ge·gittam dakgipao click ka·bo, unode ino click ka·ode, dake nikna gita man·genmo, ino list-ko. Ino nikna gita man·enga Garo GK. Ia skanggipao ia mongsonggiparang gipani ka·mao nikna gita man·enga A·chik katta ku·jikse mo. Ino A·chik katta ku·jikserangko chimonggimin ong·a. Iko click ka·bo. Ino click ka·ode nikna gita man·gen ia katta jikse mo. Ino donga ategichi, ama apa, atchuambi, aua miksu, an·chi pari, a·sak salgi, anti a·kang, am·bol a·sal, angsu angde, babu minsu, bida budi, bilak wa·sa, bola wa·a, buring bolgrim, chona rima, chrika a·boka, chi·a toa, cha·kam ringkam, chiring chisik, changsa pil·sa, chroka me·sa, aro bang·amo indakpile. Aro gital gitalko on·dabatna man·a gita na·song mail ka·atode mitelbegen ne. Ia katta ku·jikserangko maina angaba chu·onga gita man·ja aro ango katta ku·jikse kitaprangba dongja. An·tang jekon ma·sia ukosa gisiko jekon an·tang chanchie sokba ukosa seatasan ong·aia. Aro badiabarang mistake ong·naba donga. Mistake ong·ode na·song comment ka·aibo, anga ja·mano correct ka·atna gita man·gen. Aro back ka·na. Back ka·on ja·mano, ini ja·mano A·chik Gitrang ingipa dongamo ia second-o. Ia A·chik Gitrang ingipade ia apps ong·ja, iako click ka·a ong·ode na·song ia ge·gipin angni A·chik apps-ko Play Store-oniko download ka·na gita man·gen ia nibo. Ia Garo Chorus Gitrang ingipa ia ge·sa Play Store-o donga apps. Iko click ka·ode, ia china Play Store china sokanggenmo, ia A·chik Gitrang ingipako click ka·ode. Mane ia About the Developer ingipade ia angni maibae seatgimin ong·a, description ka·e seatgimin ong·a, anga iko off ka·gna. Nikimina Facebook, ino Facebook ingipaba donga. Ia Facebook-ko click ka·ode angni Facebook page-na sokanggen. Jeo anga mathematics aro English-rangko skengachim, ua page, Facebook page donga, uchina sokanggen. Re·angeming like ka·na sikode like ka·na gita man·gen. Aro ia YouTube ingipaba donga ne. Ia YouTube-ko sikdepode angni YouTube channel-china sokanggen ne. Da·o anga net connection dongja, nigimin back ka·atna direct, back ka·atna ne. Aro ini ja·mano maichim Rate ingipa donga. Rate ingipako click ka·a ong·ode maiken, maibagen ne. Ia apps-ko na·song rate ka·na man·gen, 5 star, 4 star bata, namnika ong·ode 5 star on·na gita man·gen. Ia rate ingipako click ka·ode, chi Play Store-china sokanggen mo. Mane ia share ka·na gita man·gen. Ia share ingipa donga. Nibo apps-ko gipin manderangnaba watatrikrikbo, means de WhatsApp gita watatna man·gen, aro copy ka·emina link-ko paste ka·e watatna man·gen, Bluetooth gitaba share ka·na man·gen, message gita, Gmail gita, Drive gita, email gita, Hangout gita, Memo gita, aro Wi-Fi connect ka·a ong·ode Wi-Fi through-ba connect ka·emina share ka·na gita man·gen mo, iasan. Aro exit means de, ia apps-ko jakkalna sikjaha ong·ode, iako click ka·eming apps-oni ong·katangna man·gen mo, exit means de. Da·ode ino mai mairang dongachim on·tisa niangskana mo ia apps-o. Da·ode ia skanggipa nikna man·enga ia programming languages ingipako mo. Da·ode programming language, ia programming language-ni gimin on·tisa talate sea nibo kosako indake scroll ka·na gita man·gen kosakniko. Programming language ine aganon dingtang dingtang computer program ba software-rangko tarina jakkalgipa language ine agana man·gen. Aro poraiangkobo mai maiko miksongachim iara. Aro ia ka·mao programming language-rangni list-koba on·aha, indakpile bang·a, iko scroll ka·e ka·e nina gita man·gen. Aro back ka·na, back ka·ani ja·mano Seven Sisters. Seven Sisters-ni miksongan ian an·chingni North East India-ko miksonga. Iano click ka·na gita man·gen. Iano Seven Sister-ni gimin namen talate seaha aro dingtang dingtang state-o mai mai jatrang, mai mai language-rangko jakkalachim, aro mai mai mingsinggipa biaprang ia North East-o dongachim, iani gimin on·tisa talate seaha ia. Ian nibo India-ni salgro salaram a·doko donggipa ge·sni state-rangko North Eastern region ba Seven Sisters of India ine agana. Ua state-rangara Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland aro Tripura ong·a. Indiba 2014 bilsioni intal Sikkim state-koba North Eastern Council, NEC baksa chapataha. Uni gimin da·ode North East India-o gimik ge·chet state-rang ong·aha. Iko poraiangkobo ka·machi dakpile bang·a mo. Ia dingtang dingtang aro ini ja·mano Holy Books ingipa donga. Holy Books ine aganode ian rongtalgipa ki·taprang, dingtang dingtang toromrangni jakkalgipa rongtalgipa ki·taprang, skanggipa Christianity, jeon an·ching Christianrang jakkala Bible aro Holy Quran, ia Muslim ba Islamrangni jakkalgipa, Hinduismrangni ian Bhagavad Gita ingipa, ia Sikhrangni Torah, ja·mano ia Buddhistrangni jakkalgipa, dingtang dingtang mo, dingtang dingtang toromrangni jakkalgiparang. Aro tallest buildings ingiparang, a·gilsak gimikko chubatsranggipa buildingrang, iarangan, iarang noksa gnang tariaha aro biaprangkoba baita chuachim, baita gadang aro badia countryo dongachim, baita gadang, iarang gimikkon detail ino seaha aro ini gimin wonders of the world. A·gilsak gimikko aiao inmanbatsranggipa biap mingsniko ino seaha. Mingsni ong·ja, mingchet. Ian number 1, the Great Wall of China. Second de, the Christ the Redeemer, ian Brazilni Jisuni statue, aro iarangan ong·a, aro Indiani Taj Mahalba dongpaa, ia number 6gipao, an·chingni a·songniba. Aro ino dingtangmancha romantic quotes donga. Romantic quotes ine aganon mikcha ka·sagiparang an·tangtangni mikchatangna, ka·satangna ba mikchatang ka·satang ong·jaba normal panterang mo, iako WhatsApprango ba Facebookrango status dona man·gen. Iako indike select ka·emina indike copy ka·na man·a, iko. Iano dingtang dingtang manderangni aiao inmanpilba mikcha ka·sani maibarang donga, kattarang donga, romantic quotes ine aganode mikcha ka·sani kattarang mo. Iako na·song, iako ino indike press ka·emina, ino badiako share ka·na sikenga, iako press ka·emina, indike press ka·emina, iko select ka·e, indikemina. Ia indike iako copy ka·bo iano, indike copy ka·emina, ia nikengaba mo iko. Indike copy ka·emina watataibo, select ka·emina. Paste ka·emina watataibo, WhatsApprang gita ong·jamaina, Facebooko ong·jamaina, jeoba mo. Da·ode ini ja·manode major festivals ine aganenga. A·gilsak gimikko mai mai festivalrang dongachim, iarang gimikkon ino tal·e seaha, eba niko Googleniko search ka·emina. Ja·manode major tribes ine aganmo. Major tribes mai mai dakgipa jatrang a·gilsako mingsingbatgipa jatrang dongachim, iarangko kosaknikoba scroll ka·e poraibo aro ka·mao iano donga. An·chingni Garorangkoba anga ino on·ataha, banoba Garoba donga. Ja·mano sandiaiboha na·songna ikode. Aro toughest exams aro beautiful islands ine aganenga. A·gilsako nitobatsranggipa chichangrang mo iano bimingko on·aha aro dingtang dingtang aro toughest exams. Rakbatsranggipa mai mai dakgipa examrang a·gilsako rakbatsrangachim aro religions, a·gilsako mai mai religionrang dongachim ba toromrang dongachim aro countries and capitals iano a·gilsak gimikni countryrangko ba a·songrangko ra·emina uarangni capital baksa ian bon·jolpile seaha, iko na·song nina gita man·gen. Mai mai a·songrang dongachim aro uarangni capital ba skotong songjimarangara maichim iko nikna gita man·gen. Aro famous quotes, mingsingbatsranggipa manderangni agangiminrang mo. Uarangni agangiminrangko ino collect ka·emina seaha. Iako na·song maibana man·gen, learn ka·na gita man·gen mo. Mingsinggipa manderangni mingsinggipa toe agananirang mo. Aro largest countries, a·gilsako bade bade a·songrang dal·batachim, longest rivers, ro·batsranggipa chibimarang, aro highest mountains, chubatsranggipa a·brirang, aro a·gilsak gimikni dal·batsranggipa sagalrang, oceans ine aganode sagal, aro major language. A·gilsak gimikko mongsongbatgipa ku·sikrang, badia badia ku·sikchim, anga ino skanggipao Garokon on·aha, maina an·tang jat ong·ani gimin Garokon ino skanggipao donata ia nikna gita man·enga mo, Garo ine, ini ja·manode bang·a languagerang donga, a·gilsak gimikko, iko on·ataha. Nigimin ino G7 countries mo. G7 ine aganode a·gilsak gimikko man·e cha·batsranggipa, bilakbatsranggipa countryrangko G7 ine agana. Country ge·sni form ka·a iarang. Jekai mai mai countryrangchim angba memory man·ja. Ino donga, US donga, Canada, France, Germany, Italy, Japan, aro United Kingdom mo iarang. Aro current affairs means de da·o ong·enggiparang, sawarang a·gilsak gimikni Prime Minister, President, badia countryni sawa Prime Minister, sawa President, ia gimikko a·gilsak gimikniko anga collect ka·e ino seaha mo. Iko nina gita man·gen, na·song. Iasan, aro iachi more gipako sikdepo, ia jakrachipak ia noksiko more gipako sikdepode ino nikna man·gen, Indiani gimin u·ie ra·bo. Aro changsa iko click ka·taibo, inode state and capitals gipako nikgen mo. State and capitals inode ino Indiani staterangni biming aro capitalrangko nikna man·gen, jekai Andhra Pradeshni capital Hyderabad, Arunachal Pradesh Itanagar, Assam Dispur, Bihar Patna. Ni Meghalayaniba donggen, iachi aibo M mona, Meghalayani Shillong, mo Mizoram Aizawl, Nagaland Kohima indike. India gimikni staterangni bimingrang aro uarangni capitalrang donga mo. Baitagi state dongachim Indiao, ikoba u·ijolna gita man·gen mo. Aro gnigipao Union Territory. Indiao baitagi Union Territory donga, aro uamangni capitalrangara mairang, ia gimikkon ino nikna gita man·gen. Jekai Andaman and Nicobar Islands, ini capital de Port Blair mo. Baitagi dongachim Indiao ge·sni Union Territory donga. Ia last-gipade Puducherry aro Lakshadweep, Daman and Diu, Dadra and Nagar Haveli, the Government of Delhi ba mo iarangan iasan. Da·ode aro minggipin apps-ko niangskana. Minggipin apps-ko download ka·na gitade iako maiba ne sikdepaibo. Iako sikdepeming download ka·na gita man·aigen. Ia A·chik Gitrang gipako anga da·o net on ka·atna ne. Net on ka·atna. Sengkubo on·titi. Iaba mo. A·chik Gitrang gipako iko click ka·ode, ia ge·gipin apps-ko download ka·na gita Play Store-chi sokanggen ne. Da·o sengbo on·tisa. Net on ong·kujakon. Ia, sokangahabo Chorus Gitrang gipako nikna gita man·enga. Iko download ka·jolataibo iniko. Iachi Play Store-chi napangna gita nangjoa. Ianiko Gitrang gipako iko press ka·ton ge·gipin apps-chi sokangaigen. Da·ode iakode iani gimin explain ka·aha, da·ode ge·gipin apps-ni gimin explain ka·skana. Da·ode ia Garo Gitrang ba Chorus Gitrang gipako ia second gipako niangskana mo, iakode nimanaha iko, iakode da·o second-ko niangskana, ino maimairang dongachim. Da·ode anga ia apps-ko skangon tariahachim indiba Play Store-o upload ka·ani ja·mano Google angni apps-ko remove ka·e gala, maina anga Google-ni property-ko cha·ua jokona. Google-ni image-ko anga cha·uani gimin Google iko remove ka·e gala mo. Indiba da·o anga taritaia, request ka·taimina da·o approve ka·taiaha Google, iko anga gital update ka·e ra·atenga. Da·ode ino dingtang dingtang A·chik chorus gitrangko anga chimonge seaha. Ming 283 donga. Aro git bang·kuenga, ango update ka·kugen, gitrangko on·dapkugen, aro dingtang dingtang features-rangko anga ino add ka·dapkugen. Ino nibo, iano share button donga, nibo, ia gisimgipako sikdepode ino sakgipinrangna watatskabo ingipa donga, inoba share ka·ani, ia nibo. Aro ia chi jakrachi sikdepa ong·ode rate us ingipa donga. Iko rate ka·na gita man·gen, ia apps-ko star on·na man·gen, aro Garo GK ingipa da·si nikbagipako download ka·na gita man·gen, iko sikdepode. Aro ia YouTube channel ingipa donga, ia YouTube channel-ko sikdepode angni channel-chi joljol sokanggen, nibo ne, nibo. Angni YouTube channel-koba niriksrangbo ino, angni nibo ia Bolpangma ine ong·a angni YouTube channel, ia angni YouTube channel-china joljol sokangaigen, ia ibakode YouTube channel gipako click ka·a ong·ode, iano. Aro follow me on Facebook, Facebook page-china sokanggen iade, aro exit gipako click ka·ode, ia apps-ko exit ong·gen mo. Da·ode maikenna, da·ode ino ming 283 git dongaba mo. Unigimin dike scroll ka·e sandinade, gitko sandinade bilongen neng·genba mo. Unigimin ino see sandibo ia search ka·ani, ia search maiba donga, search box donga, ino sebo chanchipe Galili mo. Galili, Galili sagalgipa maiba mo, da·ode nibo Galili sagal batchacho na·nai nake dong, iade Kamrup git ne, da·ode iako chanchichipe ring·enga mo, number chanchipe ang nikjok. Ia dingtang dingtang gitrang donga. Iano gitko sandina gita man·gen seemingna, Angan Rakha Budu ingipa mo. Chanchipe Angan Rakha Budu ingipako ring·enga saoba. Da·ode iano kosako nikna gita man·enga ia title-ko, number-ko rikni. Da·ode Angan Rakha Budu ingipako jinma ring·mitingo chanchipe na·a ma·sija ong·ode sing·ode baita number-ko ring·enga, number 20 inode direct ichi aiming ia search box-o number 20-ko seataibo. Number 20. Inode number 20-ko seode Angan Rakha Budu ingipa ino nakatpagenko click ka·e na·aba ring·atpana man·gen mo. Number-chiba search ka·na man·gen, aro kattachiba search ka·na man·gen ne, ia search box-o. Number-ko search ka·oba nabaigen, kattako search ka·oba nabaigen. Jekai anga ine search ka·ode, anga ingipa gimik nabaigen. Anga jechi re·anggenoba, anga tubama, ang piokgipana tanga, anga aro angni nokde ingipa ianiba nabaigen mo jegitaba. Iarangsan ong·a ia apps-de. Aro mingsa ian chanchipe mo. Ia back button dongaba mo, ia kosako iko sikdepa ong·ode number 1-oni a·bachenge ian dike nakatgen. Indiba chanchipe ia number 21-ko na·a dike sikdepani ja·mano ia back button, ia mobile-ni back button-ko sikdepa ong·ode number 21-oni a·bachengtaigen ia 21, 21. Indiba number 21-ko sikdepeming ia kosako 21 ingipani ia back button-ko sikdepa ong·ode number 1-oni show ka·gen ianibo. Ian dingtang rikani back button aro iano angni tarigipa back button-ni iarangsan. Apps mikkangchinga nambate tariana jotton ka·gen, na·song support-ko man·a ong·ode, aro iasan da·o tarichengengani gimin angaba name dake changkuja apps tarina, angaba programming dakpile expert ong·kuja. Jekon changa dike alamala simple simple tarie rokaenga, unigimin namnika ong·ode download ka·bo, aro ia apps-rangko anga mikkangchi update ka·grike, ka·grike aro standard dakatnaba man·aigen mo. Da·o anga name changbrigija, jegita changa anga tarie nienga aro YouTube channel-ko visit ka·bo, iano maibaimina, re·angimina, ia nibo YouTube channel-ko click ka·bo, aro follow on Facebook ingipako click ka·emina, Facebook page-chi re·angimina, Facebook-koba follow ka·bo, maina anga uno update ka·rongenga. Dingtang dingtang uiatanirangko uiatonga ua Facebook page-o ne, iasan dal·na ne. Sakantikon chakchike nisoanganina mitela, aro ia apps-ko download ka·enina mitela mo. Bye bye, dal·nade ianon donenga, iasan dal·ni video de. Nisoenggipa sakantikon mitela.